Ia, faatalofa atu foi i lau Afioga i lenei foi avanoa taua ua feiloai ai, ua loa foi aso le feiloai e pei ua ia foi le pesi o le misela ua toe maua ai lenei avanoa taua. Lau Afioga o lea sa Aso Tofi ma le Aso Faraile na tea nei sa taofia uma ai galuega a le Malo ma pisinisi ona o le taumafaiga ina ia faasoosoo atoa le tuiga mo le puipuiga o le misela. I le aso, o le a se vaaiga lata mai lau Afioga i le tulaga o lo o i ai le ua tai aofia uma le tatou atunuu, po o le a se tulaga o lo o i ai le fuainumera pito i lata mai? Le fuainumera na faa silasila mai e le tatou vasega lea o le falemai faapea foi faamaumauga, ua ausia le 90% o le tatou atunuu. O lona uiga, e fai lava si toatele o tatou tagata e le i tuia, a o le i tupu le faalavelave lea, a o le i amata ona aafia tatou i le misela. O le tulaga la lea ua tulai mai, aua o le alu lava ia tuiga e tusa ma le 90% o le tatou faitau aofai. A lea ua uma ona tui. O le tulaga la ia i le 90% lea, ko le 10 la pasene ona soo atoa lea. Soo atoa loa lea le atunuu. A o le 10% lena, e le o se fuainumera laitiiti. Masalo pe a ma le 20,000 o lea e totoe. Ua uma la le tatou faamoemoe lea na i ai, le fuafuaga lea na i ai, o le a o loa le Malo i le aufaigaluega atoa i tua i le Aso Tofi ma le Aso Faraile. Ona faaauau ai lava lea i le Aso Toonai ma le Aso Sa. Ae o le a le eseesega? Ua tatala faleoloa, toe faagaoioi ia atinae. Ia ma ua le toe o la le Malo, ae sa ave pea le faaauau pea le galuega i tatou ofisa foi ia lea e faatulaga i nei i le taulaga faapea foi ma nuu i tua i falemai. O le aofaiga la o tui na fai i le Aso Toonai ma le Aso Sa, e sili laitiiti atu i le 200, toeitiiti atoa le 250. Lona uiga la, o le foi la le faaauau ananafi, le faaauau nei. Ma o la lava la e i ai tatou tagata e o e tutui, e o i tua aemaise la i inei i Apia. Ona e i ai lava aiga e le i uma le tulaga faigata foi lele, e nofonofo lava latou e le omai faatalitali pea faiga palota. A lea lou tiute e te alu i le palota, ae le fia omai manao foi lele e faatalitali mai tagata e o atu e aumai latou pe o atu e latou tui. O le faigata ia o ituaiga tulaga faapea. Ia, pei o le isi tulaga matautia lau Afioga, pei o ananafi o lea sa maua mai le lipoti i le falemai, tina foi o atu toe aveese mai a latou fanau mai le falemai, ae ave i le fo foi ia tatou fo Samoa. O lena na ou aumai ia te au, me ave a na ona ave e fai fo Samoa, ia toe kili atu le isi i le afiafi. Ua ou le iloa po ua maliu foi. I le mea lea o le se ua ou le iloa po o le faatamala. Po o le faatamala. E faigata foi ona faafeagai ma ni tina faapea ua tumu i le le mautonu. O le tulaga lava la ia, e lea e faagasolo lava le polokalame. Ia, Ma le faamoemoe ia ausia, a mafai lava ona ausia le va o le 95% i le 98%, ua 100%. O lona uiga, e le tatau ona toe toe tupu se misela i Samoa nei i le ituaiga faamai lea. Ae e i ai foi la ma le isi itu foi lele o lea e li'oli'o i ai ia le tatou polokalame. O le tulaga foi lele e le i e le i aoga le tui. Ae e lua auala e ono le aoga ai le tui. O lea e sese le faatu o le nila. O le tuiga, e le tatau ona tui sao faapea. E tatau ona tui faapea. I se pio lena, ua le aoga atoa ai lava le tui. Pe a sese le faapioga o le nila. O le isi mea ono le aoga ai le tui, o le aiaiga foi lele ia matua tuu aisa le vai. Ma o le taimi lava e mafanafana ai, le aoga atoa le tui. Ono i ai la se vaega, se fuainumera o le vaega lena e ono Leai. le aoga. Ae pau lava le mea, a toe kili atu loa se isi. Lona uiga e le o aoga le. O le le aoga le tui. Tasi le tagata na ou faalogo i ai. O le tamaitiiti na toe avatu i uta. Ua toe oso ai ia ituaiga foliga ia o le misela. E so 70 i latou ia ua maliliu. O le a le silasila a lau Afioga, ua sao po o le ua amata ona agai i lalo le gasegase pe leai? Ia te au ai, aua e faigata ona... Ia te au ia, ua tatau ona oo i le tulaga foi lea ua oo i le piki, ua oo i le faatumutumuga o mea uma. I le tulaga lea o le o tui. A o le tulaga ia o latou maliliu, e manatua la, e ono i ai lava ni nisi o la e solosolo e le o tui. Tagata la na, e ono tupu ai lava la mea. Ia, pe oso le mai, ua pisia. Ae o foi la au i fafo e toe aumai, ua le aoga. O le mea lea e feoti ai le toatele o tamaiti o le pneumonia. E leaga e sau, e sau faatasi le misela ma le pneumonia. O tamaiti lava ia e aumai, o tamaiti e le i tuia. A o lea faatoa tui, a o le faalavelave, o lea ua ua pneumonia foi. O le faigata lena, o le mea lenei o tinā, pe ua le mautonu, ua matua le mautonu. Ma o le mea lea, lea e taua ai tele le mea lea na tupu i Samoa. Tamaiti foi e toalua ia na amata mai, amata mai ai faalavelave i Savaii, lea na feoti. Manatua la na feoti loa, ua fai loa suesuega po o le a le mea na tupu, aua e lua ia possibility, e lua mafuaaga. O le mafuaaga muamua, pe ua leaga le vailaau. O le mafuaaga lona lua, pe na sese le ia vai ia na tui ai, po o le mea ua filogia i nisi vai. O le mea la lena lea na fai ai le faamasinoga ma fai ai le komisi suesue, se i suesue po o le a tonu mea ia. O le faalavelave, ua le tautala ia nurses nei toalua i le amiotonu. Ua pei ua faagigimo ai lava faapea, e faapea e saili le la manuia i le faamasinoga. A na le alu atu lava la ia mo mea faamaoniga, ua matua faamaonia ai e sese, o le human error. Ae le o le vailaau. Ae le o le vailaau. Lea la na toa tau mulimuli ina o le a fofoga le faamasinoga, a ua tele masina ua pasi. E manatua la na taofia ai lea o le mafuaaga na taofia ai le tui. O lona uiga, e i ai foi la le avega i le taimi lea na taofia ai le tui. A o le avega pito sili tele, ua tutupu ai ma le le toe talitonuina ma le le fiafia o tina e ave latou fanau i tui. O nai mea ia, o luitau ia sa faafeagai ma le Malo. O le lē talitonuina o le tamaiti ia le maliliu. Ia ma e mulimuli ane, o le a ua faamaonia e sese ia teine tausi a ua faaauau ai atu te ua le toe fia totogi. O tulaga la na faigata, ma o lea ua tulai mai e tusa e 10% le aofa'i o tatou faitau aofa'i lea e le i, o lea e le i tuia. O lea la ina ua fono le Kapeneta i le aso ananafi, sa umi lava le faaaliga o le taofi. E i ai vaega ia e tatau ona asiasi i ai. Vaega ia na o i Niu Sila i le kaugaapu. Tatau foi la ona tui. Ia la ua uma ona fesootai le Minisita ma Niu Sila. Ae pe a malilie e tui uma e vaega ia la, a o le i toe foi mai. Aua a foi mai ae le i tuia, e ua lavea i le misana. Tasi la lena mea lona lua, e toatele le vaega ia le tatau ona tui. Tai pei o fafine toto, e tai pei o latou ia ua lavea i le kanesa, tai pei o latou ia ua lavea i ituaiga ma'i foi lele ua maualuga ai le tulaga, ua maulalo ai le latou immunity. O tagata la nei e le tatau ona tuia. E tatau foi la ona aveese fuainumera o tagata na mai le aofa'i aua ina ia maua se pasene sa'o o tagata na tui. Ia aua la ne i tuu i ai le vaega lea. Pau lava le mea taua o le pasene saili mai tagata e tatau ona tui ae ua le tuia. E le iloa pe saili atu ua 93% le maualuga. A o lea la e galulue ai le falemai, toe tilotilo lava i fuainumera po o sao. Ae aua lava ne i sese leaga o se mataupu o lea ua oti ai tagata. A o se mataupu foi e tatau ona faaolaola pea i le faafogafoga mai a tatou paaga o lea e fesoasoani mai i tatou taumafaiga. Ia ua alu atu la faapea paaga ae, o le a la le mea e toe ave ai se fesoasoani? O la ua foliga mai ua uma. O le ala lena e tatau ona sao ai fuainumera. Leaga e moomia tele e tatou le faaauau pea o le fesoasoani ma le isi mea, e i ai pepe fananau i le va o le aso lenei ma le Kerisimasi ma le tausaga fou. O lona uiga la, e tatau lava la ona faaeteete i tamaiti ia o le a fanau mai. A o le tulaga i le aoaotetele, e i ai lava le manatu mafanafana, ua te iloa ua pasi tatou ma le tulaga foi lele matautia e pei ona i ai le a o le i faia ia tuiga le tuiga tele lea, le mass vaccination drive, a o le i faia, ia o popolega la. E le faailoga fesili le tele o lenei galuega lau Afioga o lo o faafeagai ma lau Afioga ma le Malo ma si o tatou atunuu. E ui foi ua 70 i latou ua aafia ai soifua, ae atonu o le soona uma mea ia e aoaoina ai foi tatou mo le agai i luma. I le vaai i fuainumera lau Afioga, e 61 le aofai o e maliliu o tamaiti 4 tausaga agai i lalo. Lona uiga a vaai faalemafaufau i ai, 4 tausaga le alaga i tua, lona uiga e le i, sa i ai le faaletonu po o le lape i le faatinoina o le galuega a le soifua maloloina. E matua o tamaiti na lea na ave i ai le faamuamua. Lea na ave i ai le faamuamua ona latou tonu ia pito aafia. Manatua la, na ave le tatou faasalalauga faalauaitele faapoloaiga. E ave loa faapoloaiga, e aua ne i toe faalavelave se isi. Se galuega faaola ua agai i ai le Malo. O le aso na faasalalau ai ia le le poloaiga lea 15 o Novema. 15 o Novema, o lona uiga e tau mai ia Tesema i le aso i le fa, le aso 5 ma le 6. Lona uiga la, ua atoa atoa i ai le 20 aso. 20 aso e tatau ai ona tui uma. Ma le tau loa toe oti se asi. A lea la le mea e tupu. O lea e oti lava tamaiti. O le a la le lesona lea e tau mai? Lona uiga, e oo mai lava nei, la e lava e i ai latou e le manao e fai le mea lea e fai atu ai le Malo. E i ai le upu foi lea e le mafai ona e avea le tagata i le vai. Tatou fia inu, ae a musu lava inu, o le a lau mea a fai? E le mafai la ona tuuaia ai fua le o lea e taumafai. E ala ona ou fai atu, o lea pe amata ia Mati o le tausaga nei, pe amata ia Tesema o le la tausaga, e faigata ona taofia le toatele lea. Ona o talitonuga la ia maumauai, e ave i o e fofo. A oo loa la i mo mea o fofo, o au le isi tagata matua talitonu ai fofo. E i ai lava tatou mai e aoga i fofo. E aoga i fofo. Ae e i ai mai, matua le aoga i ai se fofo. Ae pau le mea o le tui. E i ai le mea na tupu i si o matou aiga i lou toalua. A le matama matua, la e faasusu, faatoa 6 ea pe 7 ia tausaga. O lea la e faasusu e le matou aiga i le polota le 2 i le 3 i le po. O la foi la e fia moe ia si loomatua. Ia, a o le tamaiti ia e fia ai i le taimi lea. Ia, e tauta solo, o vae, feaa, o lima. Ia, alu ae lava le lima o lou atalii matua, sali le maka, matua tu ai le maka, ae koko mai masae le afuafu. Mamao lea ave i le falemai. E atu le taeao, matua le 2 i le po. E oo atu i le taeao, ua matua fiva le matou aiga. Ia ona malo lea ave i le falemai. E 2 aso e le agai se Ou fai atu pe i ai se isi togafiti i tua atu ma le o le mea lea. Ou vaai atu ua leai se faamoemoe. Ae talanoa mai loa ia se tasi tina faigaluega faatasi ma lou toalua i le faletupe. E i ai foi lana tama na faapea na matua masae le mata. Na ave la fofo i le fosala. Ma olo ia. A le tolu lava ia fofo gaula ma le vai. Ai lelei mea uma. A talanoa loa la i fosala, e i ai foi le ia le manatu, le manatu foi lea e le tatau foi ona tatou soona inaina i tina nei matua talitonu tele i fofo Samoa. Leaga o au lea na tupu ai le mea. Ia lea la e fai atu lava au faamatalaga. E fai atu lava au faamatalaga. Ia ae e i ai lava le tulaga e faigata ona talitonuina aua e le iloa pe na i ai foi ni tulaga na tutupu ia latou, pe o le mea foi lea na tupu ia te au ma si o matou aiga. E tatou te le faitioina foi le faamoemoe ma le faatuatuaina o lo o ave e tina nei ia i latou o le au fofo Samoa. Ae ua uma foi ona ou faalauiloa lau talanoaga i le taitai i taitai o taulasea. Ia la ua uma ona latou faasalalau mai, a le latou foi lena faamatalaga e fai i tagata pe a oo atu. I le misela lava i o muamua atu i tou fanau faatoa aumai ai e fai le fofo. Leaga e i ai a tatou mai pei o le ila, a, pei o ituaiga mai na ua masani ai lava tatou. Ia o le tulita, a, ia, e i ai tatou vai, e i ai tatou vai. A, o le misela ia, olo e tomu. A, tulaga foi la lena aua e e i ai la le faaeteetega i nai tina foi nei ua ua aafia aafia i nai a latou fanau i le faamai. O lona uiga lau Afioga i le toe foi mai i le fesili, faigata la ona o le tulaga lea o le eseese o mea ia e tutupu, o fofo faa-Samoa, o le vaega lea o lo o faia le latou foi talaiga e aua le tui, ia ma le silafia e nai tina. O lona uiga e faigata ona tatou tusilima po o fea tonu ai le E le faigofie, e matua le faigofie. Ia aua foi, a oo foi i le fesili, faapefea ona tupu nei mea? Ia o le tali, e le o tatou na faatupu. O le o le tamaitai Samoa ea na te faalogo lena na sau mai i Niu Sila ma le maa tupu nei ae tusa lelei lava le mea lea na tupu i le 1918 i le flu, ia se i vaai o le flu na mamai ai le toatele o mai le vaa, ae sa tatau la ona taofia aua le omai se i togafiti ia uma le latou mai totonu o le vaa, aua ne i tuua mai se isi e alu ese mai ma le vaa. Ia le ala na lavea ai tatou, o le faamai e aumai mai fafo. A oo foi la i le tulaga, o le a la le mea ua oti ai tamaiti nei? Ia o le tali, ia o le a le mea a fai la e mumusu ia nai loo matua fiu foi i faasalalauga e fai. E le o se mea fou na mea i faatalanoaga ma le unaiga i matua, aumai outou fanau, aua le aumaia ua le aoga, mai loa aumai loa. Ia a o lea foi e i ai tui, ia lea ua iu lava ina na o le Malo tuulima atu le tui i ai. Ioe, a o lea e tilotilo, o lea e i ai taavale. Ia aemaise o isi lea e nonofo i autafa, ia e le isi auala lena pe toaono ea aiga. E tafatafa le falemai. E le atoa le 5 minute e savalivali atu ai e te alu i le falemai. A o lea e oo lava i le aso lea, o le a la ituaiga, o le a faapefea nei la ona tali lena fesili? Tagata e le faaaogaina loa le Tulafono, aemaise le taimi nei lea tatou i lalo o le tuutuuga lea e i ai ma faatonuga. E le ta O le tulaga lena. Faatino le malosiaga o le Tulafono. O lea sa fesiligia ai se i aumai se latou ae o le mea la ua faaaoga i le taimi lenei, o counsellors e o e talatalanoa foi lele ma ave le tuualalo i tina i se leo e malu e pei lava ona masani ai tatou. Nai lo le mea lea o le lotu la oke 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 e atili ai loa ona ita le ia le tina. Lau Afioga e 6 miliona lea na tuuese le Malo mo le togafitiga o le misela. O lea foi e matau atu e 30 miliona lea i le apili lea sa e sa lua tatala ma le sui o le Malo Aufaatasi. I le upu lava ia a le soifua maloloina e sili le puipuia, e sili le puipuia i lo le togafitiga. E foliga mai ua tatou gata lava le mea lea ua tatou, o lea ua tatou o e fofo le gasegase, ae ua tuu le mea, lona uiga e le i, e le i aoga tatou talaiga ia sa fai ina ia puipuia le tatou atunuu i le soifua maloloina. O le mea lea e i ai, e tele le galuega lea e alu e fai. O lona uiga e tele lava le toe tilotilo atoa i tatou polokalame, aemaise le tomai foi lele information system. E tatau ona toe faaleleia atoa le tulaga lena o le reporting, o le compile ina o data ma le management information that is more important and relevant mo decision making. O le tulaga foi lele o le toe faia o aoaoga i le pulea tatau o le vaaiga o mea nei o vaitui, aemaise taimi e feaveai ai. O le tulaga tatau ona stock ia le falemai mo mea o coolers, mo mea o mea nei e feaveai ia lelei. O lona uiga ia i ai ni ia faatulaga le malosi o le malulu. Ma ia i ai foi se fua e iloagofie ai. O le a le ituaiga malulu e tatau ona faamalulu ai vailaau ma faatumau ai le laau o le ia se feseetaiga. E tele ai la le polokalame e aafia ai foi ma fomai e aumai mai fafo fai o training. E tele lava le mea lea e le o toe vaai atu i ai. Ua iloa foi e aoga le experience e toe faatupu manatu i nisi vaega e faaleleia atili ai le galuega a le falemai, a fomai. Ina ia, aemaise pe a toe oso mai se isi foi faamai e le o se misela, a o se isi foi ituaiga faamai. Ia le gata la i lena, o lea ua alu uma mafaufauga i le taimi lenei i le misela, rubella ma le mami. Ae e 10 ea isi tui la ia e tatau ona faagasolo lelei le polokalame. E tele lava la mea lea e fai si lavelave e ono moomia ai ia tupe ia, aemaise o tagata asiasi mai ono faatino le polokalame, totogi o vaalele, totogi o faletalimalo e agai mai ai i Samoa. E pei lava la o le tulaga faigata lena lea e moomia ai le apili. E talia la lau Afioga o la e sa faaletonu le tatou soifua maloloina ma le auaunaga. Pei o le tulaga ia e toe faalelei atili. Aua e le mafai ona e iloa po o a gaps la ia. Seiloga loa e test uma mea uma i le taimi e faalavelave. O le tulaga la o faatulagaga ia sa faatino i le ave o le faamuamua i le vaega pito sili lea ona aafia, ona faasolosolo atu ai lea i le au matutua. Ia o na foi mea, tele lava le luitauina o le aufaigaluega i tagata foi ia o atu ia laulauvavale pe faapea mai, ua leva la ona ou tuia lea, o le a ou toe alu i fale e le tui au. E ui lava ua leva ona faamalulu mai se i faatea muamua le vaega pito sili lea ona aafia. O lau silasila i le agai i luma lau Afioga, le soona e aoga mo le agai i luma. E silasila lau Afioga e i ai se tatou vaega foi lea o le suesuega po o se komisi e toe silasila atoa i le mataupu lenei ina ia mo se alafua mo le agai i luma lau Afioga. O le tulaga lena o lea e le i manatua na aumai le fesili lena i le taimi o lea luluti ia fuafuaga uma mo o le fesoasoani muamua e tatau ona fai. O lea tatou te i ai i le taimi lena, o lea foi la e le i faapea ua faia se iuga, a o tulaga lena e toa agai i ai mafaufau ina ua uma le taimi nei ma ua masuiga malie ia le togafitiga o lo o faagasolo nei. Ae o le isi foi la vaega tele o mea e aoga ai tele mea nei o suesuega, o le faataatiaga maiga o a foi o mea ia e tatau ona fai, o mea ia e tatau ona fai. Afai la e tilotilo atu foi la le Malo, aua o lea e alu lava ia le faatalanoaga o mea ia i le taimi lenei, ma aumai ia experiences mai tua. O lea la e alu lava le ia faatalanoaga. Ia, a oo atu la i le taimi lena, ona tilotilo lea po o i ai la nisi mea ai lilo e ono agai ai. Afai lava ua leai ua manino, a, ia, e leai se mea o le a, ae afai lava o i ai ni vaega o moomia, ia ona fai ai loa lea o le o se iuga faapena. Ae manatua e le taugofie, a, e le taugofie mea faapenei. E i ai foi mea e ua manatu lava le Malo o lea ua manino e leai se mea e tau fai ai. Ia e i ai taimi e vaai atu le Malo o se mea ua tatau ia ona faatino foi lea. Mo se faataitaiga. Ia faatoa uma atu nei foi na na fai le suesuega o le Komisi Suesue o le Falemai i mea ia sa fetauai ai latou ina o le a toe tuufaatasi, aemaise foi le tetee a nurses, a nisi o nurses, e le o nurses atoa. E i ai lava la o le taimi ma le ma le mea tupu ai, o le o le fuata ma ma le lou, o le aso ma le filiga, o le aso foi ma le matainatila. E faapena, o lea e le i oo i le taimi e tilotilo i ai. Ae afai lava e vaai atu i lipoti o sau, a, o sau pea, e leai se mea toe agai ai fua i, o lea ua matua maioio mafuaaga o lea mea ma lea mea ma lea mea. Ia e faapena, e i ai lava le tofa fetala. A o lau fe, e pei o le fesili o lo o fesili ai le atunuu lau Afioga, mo aiga ia na aafia, ia fanau ma i latou foi na maliliu. E ono silasila foi lau Afioga ma le Malo i nai meaalofa tuusao mo latou, aua e i ai isi faalapotopotoga la ua ave le latou fesoasoani. E manaia ia, ia, e manaia tele ia le tuusao o fesoasoani na faalapotopotoga. Ae manatua e le i oo lava i le taimi e vaai ai le Malo i tuli, ae e le o taofia lena mea, o le mea ia o le a e e a foi e le o le filifiliga lena a tagata ia ma faalapotopotoga. Aua ua i ai isi au lakapi ia ua e foi latou taumafaiga fesoasoani mai. E manaia la le le mai o latou ave sao lava i ai aiga. Ma o se mea silasila, e ono silasila i ai le Malo i le lumanai lau Afioga. Ioe, e le i oo i ai le se i uma lelei mea. Ia ona tilotilo loa lea i ai. Aua foi, manatua foi, tele lava le eseese o mea. Ese lava lea ituaiga ituaiga faalavelave ma mea e tutupu ai. Ia tai pei o le tsunami, ia e i ai foi tagata na maliliu ai. Ia o o a foi o o le tele o o mo mea o fesoasoani sa ave sao ai, sa ave i mea tau fale, a tagata na mamai na togafiti fua, ae pei o tulaga na e fua i i le faalavelave ma circumstance e mafua ai. A o le taimi lenei, o le tele o fesoasoani sa mai fafo lea e auala mai i le tau o tui ia, ia ma le totogiina o fomai ia e omai. Aua o lea e fai fua uma tui nei e le o ia atoa ai ma le tau o o mea o equipment ia e faatino ai ia galuega. Ia faafetai i lau Afioga, tala soifua i lea vaiaso ia mo se isi faaopoopoga o le tatou. Malo. Faafetai.